Telecuraçao. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Masha contento di por inicia nos programa djawe papiando di cosnan, bon semper nos ta papia di cosnan positivo, pero ora cu nos tin e e e inyeccion, e e e forsa, e energia di hubentud, e ta bira mas positivo ainda. Nos ta papia tur dia cu cu nos tin cu duna sosten na nos hubentud, Tin lamentablemente susesonan ku tin biaha ta tuma lugá un tiki ménos bon ku ta bin hopi den publisidat i e susesonan ku nos ta mira den korant por ehèmpel deportivo ta haña ami ta sinti tin biaha ménos ménos kobertura ménos atenshon por ehèmpel e triunfo di nos deportistanan. Ya, nan ta yega, masha hopi esfuerso pa hende bai aeropuerto, por fin tres pipiti hende ta bai aeropuerto, ta warda nan yega, nan bandera, potret, kla, tin nan el a yega. Nos ta selebrá tin biaha e triunfo, tin biaha no, pero importante ta shonnan ku nos tin un grupo di hoben den nos komunidat di kual Kòrsou por ta orguyoso. Nos tin hobennan ku ku inisiativanan masha positivo i nos tin organisashonnan ku ta sostené e trabou dje hobennan aki, ku ta guia e hobennan aki pa ta siudadanonan di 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 bon, siudadanonan ku ta aktua bon, ku ta pensa bon. Hopi biaha no tin di aber ku klase sosial. Hopi biaha no tin di aber ku skol. Tin biaha nos ta topa muchanan den nos barionan di mas humilde, inkluso muchanan ku a sali pa un motibu òf otro di e di e kaminda di enseñansa i tòg nan ta dediká nan mes na kosnan positivo. Lamentablemente tin di nan ku no. Nos tin masha hopi ehèmpel di kosnan ku nos a registrá den nos programa kaminda miembronan di nos hubentut, di nos komunidat hóben ta aktua di un manera masha positivo. Paralelamente ku esei, tin otro grupo di hende, por ehèmpel nos a sita den mas ku un programa e e coachnan deportivo ku gran mayoria di nan ta voluntario i esnan ku ta haña un un insentivo ta un un chipi chipi ku ta Mi ta kere ku apenas ta yega pa gasolin. Hende ku ta sakrifiká su anochinan sali for di seno familiar bai bai den un vèlt di bala bai yuda e muchanan. I di otro un banda tin otro tipo di organisashonnan di karakter sosial ku tambe ta dediká na e yudansa di nos komunidat, na e servisio públiko, tantu pa hende grandi komo pa hóben. I spesialmente awe nos tin un kombinashon meskos ku tin e coachnan di e ekiponan deportivo ku danki na nan esfuerso nos tin tantu big leaguer awor aki figurando den e ekiponan di liga grandi na Merka. Si no tabata pa e coachnan, si no tabata pa e mayor ku a sostené e karera di e muchanan, e uniform na tempu, e hiba nan den e training, kisas e situashon tabata otro. Den e organisashon ku nos ta bai papia awe tambe tin lidernan ku ta yuda e hóbennan, ku ta coach e hóbennan i den e kaso aki e resultado tin un valor agregá pasobra tin en bèrdat e formashon di e hóben riba diferente tereno pero plus e hóbennan aki ta desaroyá aktividatnan ku ta redundá den bienestar pa nos komunidat i esei ta e kaso di Leo Club, ku ta e e ala hubenil, manera nos ta bisa, aunke esei ta un terminologia hopi usá den polítika, e ala hubenil di Lions Club, di Curaçao Lions Club i di diferente club rònt mundu ku tin su Leo Club ku ta e club di e hóbennan. Meskos ku ekiponan deportivo tin su coach, Leo Club tambe tin un Leo Advisor, ku den e kaso aki ta nos amigo. David Levy Maduro, ku awe ta huntu ku, den e kaso aki nos ta bai kombersá ku Justin Scope, despues tin otro dos hóbennan mas ku tambe ta bai kombersá ku nos tokante nan trayektoria komo komo Leo i i i ami ta kere ku bale la pena pa nos kombersá riba nan nan vishon, kon nan ta mira nan mes komo Leo aki un par di tempu. Don David, bon bini. Un placer grandi despues di hopi tempo pa tin bo e bia aki como Leo, como como Lions y y como e guia di e leonan. Mi a mira por cierto un pelicula den weekend cu tabata justamente con e e leonnan ta guia e cachorronan. E ta si, e masha bunita. Anto Justin tambe bon bini. Un placer pa haña e bishita di algun hoben cerca nos awe. E estudio ta yen di energia. Pa nos papia di loke Leo Club ta nifiká den nos komunidat. Lógikamente ban kombersá ku e guia, ku esun ku tin e responsabilidat di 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 guia. Ki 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 responsabilidat di un Leo Advisor ta, David? Bon nochi, Herman. Bon nochi. Anto, masha danki pa e oportunidat. Un plaser, un plaser. Bo a toka diferente kos ku mi no mester bisa mas. E Leonan, por sierto, den Boki Pueblo ta e ala hubenil di Lions Club. Pero e ta en feite un proyekto di komunidat di Lions Club. Dus e sènnan ku ta bin ta bin for di e komunidat pa ku Lions Club no ta djis donashon. E ta tambe den e empowerment i e LEO, e Leadership Experience and Opportunity, ku nos ta duna anto na Leo Club. Leo Club a wòrdu fundá pa ta e mehorashon di nos komunidat ku ta bai bira lider, pa nos duna nan e toolsnan, pa nos duna nan no sèn, e progreso ku nan mester hasi, e self development ku nan mester hasi, ku nan por bira e lider òf mihó lider den futuro. Nan mester eksperensia, nan nan mester e oportunidat. Dus Lions Club a sòru di 36 aña pasá a bin ku Leo Club Peter Zuivesans, Ese a ese tabata school based, di skol. Anto despues a kambia hasi community based ku ta comun komunidat. Dus bo ta haña tur skol por jo tur mucha di skol, diferente skol por join. Anto nos tin Leo Club Curaçao ku e aña aki ta 36 aña kaba. Ta mesun club ku ami tabata un leo na 86, 88, y diferente. Bo conoce Lion Michael Hernandez, Lion Milaika, bo conoce Lion Heidi. Diferente nan tabata antes den Leo Club antes tambe. Dus e ta crea lidernan di futuro. E ta duna e experiencia na nan, e oportunidadnan pa nan bira asina tambe. Mi funcion como Leo Advisor ta uno, e mester ta un Lion, y dos, ami mester Mi mester krea e e e e chèns, e posibilidat ku e futuro ku ta den e klup por desaroyá i bira nos futuro lion, nos futuro lider di nos komunidat. Esei ta enserá diferente kos. Un di e kosa mas fásil ku m'a indoktriná Anto tur kos di e tempu aki ta ku nan mester haña nan podium, nan chèns, nan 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 kusinchi pa nan sinta riba dje òf para riba dje pa nan vosiferá kiko nan ke, kiko nan por i develop riba dje. Esei ke men ku un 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 hende ku normal no ta haña chèns pa papia na kas òf kada bia ta ora bo ku nos babynan ora bo ora e hinka su man banda di e e stòkkontak nos ta dale. Korekto. Nos no ta laga nan hink'é pero nos ta pode ser si hink'é laga hink'é pa e mester siña e mester bai dor di e proseso pero no e kon mas kiko mi a bisa mas fásil mi a keda ketu mi ta laga nan vociferá. Ora cierto bisa, no, nos ta bisa, no, ami, anto nan por papia di dje, mi si ta laga nan papia. Naturalmente ora bai dimas, mi tin pare asi, pero nan mester haña nan chance. Mi ta kere esei ta un di e succesnan, no djis durante e ultimo añanan cu ami a a para pa como Leo Advisor, pero wak nos comunidad awor aki. Laga mi interrumpí bo un ratico pasobra bo a bisa algo interesante. E ultimo añanan ku mi a para komo Leo Advisor, ke mi segun mi en bèrdat mi a mira bo nos a kombersá diferente biaha komo Leo Advisor. E ta un aktividat ku ta rekerí di di un formashon spesífiko òf kisas un un don, un talento spesífiko. Pa deal ku e muchanan, pasobra no ta tur leo of lion sorry, kisas tin e pasenshi of kisas un cuestion generacional di edad cu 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 ta laga e muchanan tambe expresa loke nan ta sinti, di ya tin bia tin di nos cu ta bira grandi anto nos tin un mentalidad un tiki cera cu cu no ta bay cu e cu e hobennan. Kisas esei por ta e kaso, kon kon esei ta bai? Pa skohe un un advisor, un Laga mi laga mi kit'é fe mi. Mi no ta un hende ku gusta papia riba mi mes. E ta, bo konosé mi tata sufisiente tambe, mi tata ta mi sponsor den Lions Club tambe. E ta rekerí no un talento, e ta rekerí un chèns ku bo ta duna un otro persona. Ku e ta yòn, bo tin di dun'é guia. Ku e ta un tiki mas di edat, bo ta lag'é, anto bo ta purba di hink'é den e kaya tiki pa tiki pa tiki. Niun di nan a haña, bon, den seis aña sí, un par di nan a haña un streng award serka mi, pero un par mi ke men ménos ku sinku. Ménos ku sinku bia mi mester a trade op, pero pasobra mi ta un tata, el a yuda mi. Pasobra di e persona ku mi ta, el a yuda mi. Pasobra di mi di mi kresementu di mi tatanan, el a yuda mi. Pasobra mi ta mi tabata un leo antes, pero mi ta siña kada un dia di nobo i esei mi ta purba di indoktriná serka nan. Hopi bian kos ta kambia i lihé. Mi ta kere dia bo por papia ku Leo Club Willemstad un be i bo ta bisa ora nan ta bisa bo di Arizona kon nos a haña nos mes den e trayektoria ora nos a bai Arizona poko di ei kon on the fly nos a ser tuma desishon i sigui. De repente ku un buelo tabata muchu lat nos a drenta nos a ser kore nos a ta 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 de repente kada un bia bo mester purba kambia. Esei ta nesesidat di nos komunidat den e momento aki tambe. No keda den bo sistema antiguo no keda ku, pero esaki nos a disidí. E por ta ku nos a disidié, pero n'e momento aki, awor aki, kon nos a sigui verder? Pone tur kos den balans, sigui bai dilanti. Esei ta mi, obviamente, mi manera di pensa ku mi no ke bisa ku ta bon, mi no por bisa e ta malu, pero e por ta mas mihó. Anto esei kiko nos tin di pensa hoy en dia tambe i nos futuro tambe. Si awor aki bo ta den un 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 situacion penoso. Mi ta tin, nos ta tin un un miembro of un guest cu kier a join. E tabata tin un situacion hopi vervel cu e ta biba den dje, e tabata bay su sport. E mester tuma tres bus p'e bin seca nos, pero e ta tin e mente positivo p'e e join y p'e haci e diferencia seca nos. Nos a tene brasa habri y hasta un par di bia m'a yuda tambe pa nos bay bin cu nan. Awor ki nos hobennan ta Awor ki na skol of vakansi te ku djaweps, dus awor ki tin oportunidat ku nos por a bin papia ku nan. Nos ta buskando mas leo pa join, dus djasabra nos por bin pa nos vosiferá pa mas di nan join. Pero e ta e e mensahe ta hopi simpel. Bo ke duna bèk na bo komunidat? Uno. Bo ke siña mientrastantu ku bo ta hasi esei? Dos. Bo ke krea un eksperensia ku ta duna bo e oportunidat pa bo sigui bai den bida? Tur e leonan ku e último diesinku, binti aña ta na estudio òf a bin bèk pa traha, tur di nan a bisa ku Leo Club tabata un faktor prinsipal den nan den nan ora nan tabata un tiki mas den e fundeshi anto hopinan manera Leo Mahela awor aki a bin bek den Leo Club na bintitres ota binticuater aña nos tin Leo Sharnet nos tin Leo Christy nos tin nan ta ta trahando na bintisinku bintiseis aña ora nan ta bira trinta nan ta bira nan por bira Lions e ta ku mi na bo ehempel hopi di e muchanan di oy en dia ke duna bek na komunidat Bo no ta drenta den Leos pa solamente esei. Bo no a bin den Leos pa bo pa nos plania pa nos bai hasi kos ku kachó ku pushi òf òf bai tuma bai hasi un proyekto manera na bo ta bai tene Give Hope Receive Love. Bo ta bin den Leo Club pa bo self development. Bo bo ta bai haña sa kiko esei ke men tambe. Pero nos di Leo Club, Lions Club i internashonalmente, anto un diferensha grandi entre nos di Lions Club Kòrsou ku ta 74 aña awor aki, nos ta boga pa eksperensia, pa étika i kos korekto pa sigui den futuro. Anto esei ta nos, no nos alo hubenil, pero nos futuro i di Kòrsou ta nos Leo Clubnan. Great, great. Shonan awendia no ta tur kaminda tin kosnan ehemplarisante. Si nos por a mira den rednan sosial un kos terrible, por ehèmpel den nos isla ruman Aruba ku a pasa resientemente entre dos funshonario ke men ni asta e kuerponan ku mester ta un ehèmpel pa komunidat tin e prinsipionan bon fundá ku hende por bisa bo sa kiko mi ta keda leu for dje kos ei pasobra mi ta un polis. Mi ta keda leu for dje kos ei, pero no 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 keda leu pasobra bo ta representa un organisashon. Mi ta keda leu pasobra mi ta un bon siudadano i m'a siña ku ami no mester bai den e kosnan ei. Anto tin biaha no tur e hóbennan tin e posibilidat di haña e formashon ei. Anto akinan sigur tin e sufisiente informashon, guia i supervishon pa e raisnan keda ankrá den e teritorio ku ta fértil pa e formashon di un bon siudadano. Justin, ki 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 realmente bo ta sinti ku ku Leo ta aportá pa bo komo hóben? Bon nochi meneer Herman, pa Un promé plaser. lugá ora mi a drenta Leo Club tabata mas algu di nan a invitá mi anto mi di ok mi ta duna un chèns mi tin nada mihó di hasi tòg dus mi ta bai. Anto ora mi a yega einan mi a haña mi ku un grupo di un grupo di Leo Masha dus nan a aseptá mi, nan a welcome mi. Anto djei m'a keda, m'a bai den proyektonan, m'a bai den mi prome proyekto Give Hope and Receive Love. Nos a bai un fundashon, nos a bai fèrf, yuda e muchanan. Anto djei m'a di ok, mi gusta e kòki, pero mi no ta sa ègt dikon. Anto Awor aki mi tin degando tres of cuatro aña, mi ta corda mi estoy conta, cuanto aña mi tin den Leo Club, anto bo ta mane ok ma ma keda pasobra mi gusta, anto pasobra mi ta siña algo tambe, anto e loke bo ta siña ta bo ta siña con pa papia pa bo mes, con pa expresa bo mes, con pa con pa mantene bo mes den un meeting, tur e e e e Toolsnan e toolsnan, e hermentnan ku ta nesesario pa ta un lider den bo komunidat. Anto bo no ta den komunidat so, pero na skol tambe. Sí, sí. Awor, esei ta e toolsnan, laga nos yam'el djis pa identifiká e término, laga nos bisa tékniko. Pero por ehèmpel, ora ku bo ta bai yuda den un kas di hende grandi, ku bo ta realisá e estilo di bida, Kiko ta pasa ora bo ta yega na sierto edat? Ke men bo ta pensa den bo mayornan, den bo grandinan tambe, den bo welunan, tawelunan. Awor e ta e ta e ta na bo tambe un formashon kisas for di parti, mi no sa si e nomber korekto ta spiritual, pero a lo menos den bo personalidat komo un siudadano tambe. E ta duna bo e experiencia, bo ta bo ta mak mei kosnan ku normal si bo no ta den un club asina lo bo no lo bo no yega. A mester bo tin e proyecto di Senior Citizens Day ku Lions ta organisa, si bo no ta den Leo Club of un otro organisacion asina bo no ta yega un kaminda ku bo ta traha ku hende grandi zomaar. Anto esei ta mustra bo hopi kos, esei ta bisa bo oh tin hendenan ku tin e problemanan aki anto bo ta siña mak mei ku nan. Anto esei ta un dje eksperensianan ku ta hopi hopi importante pa mi ku amo haña di Leo Club. Korekto. Awor ora ku nos ta hóben e kos ta sona manera ta hopi trabou tin. Nos ta papia di trabou, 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 pero tin algo tambe ku bo ta ku bo ta enjoy, tin un parte tambe ku ta duna bo e posibilidat di kompartí ku bo koleganan i gosa tambe un tiki. Sí, ami, mi no ta si mira Leo Club como un, un club so, pero un famia. Anto, ora mi mester a bai laga, mi compañeronan den Willemstad pa bai Curaçao, ya di diesocho bai ariba, mi a ègt sintié, pasobra mi ta mende, ok, mi no ta bai ta ku nan tur siman mas, mi no ta bai ta den un proyekto ku nan, pero esei no ta, no ta bèrdat, pasobra tòg mi ta haña mi ta traha ku nan, tòg mi ta haña mi ta kompartí informashon ku mi haña nobo ku nan. Dus, dus no ta ègt. Mi tin trabou, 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 pero tin socials tambe, nos ta have fun, nos ta sali. Dus. Si mi ta comprende bon e ora tin dos club na Kòrsou, dos Leo Club? Dos club. Tin Leo Club Curaçao ku ta diesocho te ku trinta aña, anto tin Leo Club Willemstad ku ta di diesdos pa diesocho. Oh, ok, ok. Esei ta kada un riba su mes kurpa. Si. Ok, pero bosan ta comparti actividadnan Sí, tambe? claro. Sí. Ok, Anto hunto tur, ku tur dos ta Lions aportá tambe ku Lions Club, dus bo tin Senior Citizens Day, bo tin otro drivenan ku nos tin, anto e Leo Clubnan ta wòrdu no djis invitá, nos ta pone ri, nos ta enforsá riba nan, impose riba nan ku nan mester duna ei tambe. E unu ta nan civic duty pa ta parti di nos. No djis paso nos ta aportá sèn na nan, pero e ta parti manera bo ta tende ora nan ta bin un Senior Citizens Day tin un mensahe su tras tambe, tin e sirbimentu su tras tambe. Ya, ok. Awendia, David, nos hóbennan tin e voluntad pa e tipo di aktividatnan aki? Paso mi, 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 ami ta mira ku bosan tin, tin, tin un representashon i, i, i meskos ku bosan tin diferente otro tipo di organisashonnan. Anto, tin biaha no, e kos ta, ora ku nos ta generalisá riba nos hubentut, Nos ta pinta nos hóbennan manera tur hóben ta negativo, anto e kos ei no ta bon. I ta p'esei kada bia ku mi tin oportunidat di mustra e kara dje hóbennan bisando kiko nan ta sinti, kiko nan ta hasi, ami ta habri espasio pa hasiel pa nos komunidat sa ku nos tin yen di hóben tambe ku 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 no ta kara tapá, ku no ta hasiendo kosnan malu. Hóbennan ku tambe ta dedikando su tempu liber pa hasi kosnan bon. Awor, por ehèmpel, ora ku bosan ta tin recruitment òf kosnan asina, e hóbennan ta ta nan ta respondé? Asta dimas. Sí. Nan ke asina tantu ku bo ta keda babuká. Solamente den kada un aña ta pas dje un eks pida di aktividat. Naturalmente bo bo ke hasi kos tur siman. Nan tin nan estudio, nan tin nan skolnan, dus nos ta nos ta topa kada dos siman òf kada un djasabra. Anto bo tin tambe e bestuur tin su bestuursvergadering tambe na unda nan ta haña mas di mi input. Anto ora nan ta bai bèk den general meeting ta nan ku e e general assembly. Bo ta tende kada bia ku nan Nan siendo e General Assembly, ku guest inkluí, ke papia, ke share, ke duna mas. E problema ta, tantu bo no por logra. Anto kiko ta hasi anto? Bo tin di disidí riba kuarenta kos ku a bin dilanti, bo tin di disidí riba dies kos. Anto bo ta focus anto a lo largo riba sinku kos. Na hulandes bo ta bisa je zet een beetje water bij de wijn, un tiki awa na e biña, aunke ku den un di e club ta no tin biña, pero bo tin e manera ku nan tur ta hasi esunnan ku ta bisa ku mi ke tal kos, anto no ta logra hasi tal kos, siguiente aña e ta purba di nobo. Pero e ta yuda tur hende, mientras tanto nos a tin hende ku kier hasi sierto proyekto, anto su siguiente aña nan a logra kuné, paso e ta sigui boga pa un tipo di proyekto, anto nan ta bai den un komité, nan ta bai form'é, nan ta bini dilanti, nan ta pone plan ku tur kos, henter e assembly ta bisa ok ban hasié, nan ta sigui hasié, nan ta implementá e proyekto. Ya, ya. Por ehèmpel, pa drenta den esun di diesocho bai ariba, Mester a pasa den e otro tambe of bo por drenta direct esun di diesocho pa trinta? Korekto, nos tin awor aki recruitment di djasabra awo, anto nan por gewoon yega, bon nan mester laga nos sa si, nan ta bin un or, di un or pa dos or nan ta haña sa kiko Leo Club ta, ku ta chikitu of grandi ta mesun informashon ta bini, anto entre dos ku tres nos a hasi reunion, entre tres ku kuater nos a hasi kada un apart, paso Kos ku bo ta hasi di diestres pa diesocho no ta e mesun kos ku bo ta hasi entre diesocho ku trinta. Anto bo ta hasi un un empowerment o un training o whatever ku otro, anto despues ta sera e reunion tambe. Bo tin hende ku ta prome bien a bin, bo tin hende ku ta den otro club ku prefera bin serka nos, bo tin hende ku tin otro interes ku ta sierto kos so nan ta bin buska serka nos, tur hende ta welkom. Ya, ok, ok. Esonan importante ku nos tur por komprondé e filosofia tras di e tipo di organisashonnan aki ku nos tin den nos komunidat. I i ora ku nos ta mira ku ku tanto Lions komo Leo ta bati na nos porta, e partisipashon di nos ta esensial pa nan por logra nan proyektonan. I ta p'esei semper mi ta bisa nos mester tin oido pa e tipo di hende ku si nos no tin e tempu pa duna un man, Esnan ku sí ta dediká nan espasio di tempu pa duna un man, nos tin ku duna el e supòrt nesesario. Anto ta organisashonnan ku niun di nan ta traha pa nan mes, ni pa e organisashon komo tal. Nan ta traha pa komunidat. Anto semper ta importante pa bosan tin presente ku kada biaha ku un dje organisashonnan aki ta bati na bo porta pa pidi bos, ya sea un bleki tuna òf un paki bonchi òf dies florin òf bende bo un rifa, Ta pa e comunidad, e no ta pa e club, e no ta pa nan bai Arizona, e no ta pa bai, esey ta algo cu bosnan mester semper presente paso tin tin bia hende cu ta pensa cu loke nan ta recolecta. Ta pa nan propio aktividatnan i no ta asina. Tur loke nan ta rekolektá ta bai bèk den komunidat i ta p'esei semper ta importante, por ehèmpel, ku hende ku a duna henter un bida, si mi por papia por ehèmpel nos amigo Donny Bakhuis ku a entregá su bida largo te su último dianan di bida pa pa e leonismo i mi ta kord'é Kla kla na porta di supermarket ku su saku bon bisiña, bon bisiña, bon bisiña. Wèl, e bon bisiña ei ku ami ta kòrda komo un di e proyektonan ku mi tabata mira semper ora temporada di Pasku Lionsnan presente den kaya. El a kambia un tiki den e manera di hasiel, mas fásil, mas organisá, pero tòg e ta ei. I e resultado ta yega na kas di hende mas nesesitá. Anto ta p'esei nos mester ta konsiente ku nan ta simplemente e vehíkulo pa planifiká, pa organisá i pa ehekutá. Ta nos tin ku duna e koperashon. Anto huntu nos a hasi un komunidat uní. Asina mester ta. Nos a bai kumpli ku algun anunsio ku permiso di nos invitadonan i djis nos ta kontinuá ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou, papiando awe di hubentut, esfuerso i di leonismo. Djis nos a bèk. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Are you looking for a car that fits your unique lifestyle? A car capable for every work. And at the same time, enjoy it with your family? The right car to enjoy the beautiful island of Curacao? Isuzu D-Max is the perfect car for you. The all-new Isuzu D-Max, a car capable for your lifestyle. Available at your local dealership Auto City. Kada dia, Kòrsou ta enfrentá retonan nobo pa konsolidá su posishon komo fuente di produkshon i komèrsio di produkto pa konsumo lokal i di eksportashon. Curinde ta kumpli ku su tarea di desaroyá aliansanan internashonal di negoshi ku paisnan den region, ademas di fomentá invershon i kreashon di industrianan nobo pa Kòrsou rònt mundu. Su Free Zone i su Parke Industrial ta agrupá masha hopi kompania, ademas di krea kuponan di trabou i divisa pa Kòrsou. Curinde, dia pa dia dunando su aporte pa fortifiká nos ekonomia. Televidentenan di nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Auto City den kurason di Saliña. Papiando di Auto City mi tin bon amigo ku konosé Auto City aki. Auto City manera semper shonnan manera nos ta bisa tur ora bo por hasi un eskoho si bo mester di un auto nobo, si bo ke kumpra un auto, si bo ke kambia bo auto i bo por hasi e investigashon, e selekshon ku bo ke, pero semper nos rekomendashon ta no tuma niun desishon promé ku bo drenta e showroom di Auto City i no solamente e wak e autonan ku nos tin, e mihó markanan rònt mundu, e markanan di mas prestigio, pero kombersá ku nos team di benta i chèk e deal ku nos por duna bo, paso semper nos tin algu aserka pa bo, ya sea den e preis, ya sea den loke bo por haña aserka. Infinidat di kos. I kòrda ku mi no sa si mi ta pone David den kompromiso, aunke nos no ta papiando di Auto City, pero mi sa ku e sa, aunke tin un Chevy City tambe ku nan no invitá mi, pero no ta nada, mi ta mi ta bai hasi kualke dia bai hasi bai lur einan. David, tin autonan ofejier ainda? Tin masha poko. Masha poko, ok. Menos ku sinku. Ok. Anto tin un par 2019 ku un deskuento ku nos por duna bo favorabel. Auto City tambe. Bo ta haña un bon chèns den e momentonan aki. Ta wòrdu ki ta bo momento pa bo kumpra. Ok. Bo sa dikon mi ta pone David den e kompromiso aki, aunke ku Tur permiso ku no e no a bin pa papia di Auto City, pero paso mi ta bisa ku mi tin un par di dia sin pasa aya banda anto mi no sa paso e autonan over hier ta bai masha lie, anto mi ta bisa ku por ta tin, wèl mi ta konfirmá ku tin ainda masha poko manera el a bisa, pero shonnan bosan por haña un auto over hier sero kilometer na un preis extraordinario y si no, ya e diferencia kisas bo ta wak con bo ta deal e diferencia y bo ta drenta den un 2019 prome cu e 2020 nan cuminsa drenta pasobra aña aki a bay asina lihe cu 2020 nan ta cuminsa yega un bey aki anto esey ta e e ventaha y ta pesey nos ta recomenda bo nos tin un team di benta no solamente sumamente amabel pero capacita pa duna bo tur informacion necesario y bo haya e informacion cu bo tin mester pa Pakiko kumpra un auto di Auto City? Auto City den kurason di Saliña, un tradishon di ekselensia. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial. Shonnan, nos tin biaha nos no ke papia di e momento final. Nos ta laga esei komo algu ku nos no ke. Nos ta papia di kasamentu, di resibimentu, di tur e entonan ku tin, pero esun di e momento final nos no ke papia di dje, nos tin manera un kos. Pero e ta parti di nos proceso di bida, anto pa colmo ta esun unico cu no ta cay afo, cualkier dje otronan por cay afo, esey no, esey por cambia di fecha kisas. Anto nos ta recomenda bo pa tin bo cosnan bon regla, pasobra si algo sucede den nos entorno familiar prome cu tempo nos ta core cabey gay. Y si ta nos ta bandona e mundo aki di un manera repentino nos ta laga nos famia cu yen di dolor y cabes cu nos por a regla adelanta. Ta p'esei nos ta rekomendá bo tuma kontakto ku Agensia Funeraria El Señorial i regla bo kosnan na tempu ora ku bo tin espasio pa pensa i pa disidí i kisas bo tin un manera di pag'ele konfortabelmente. Agensia Funeraria El Señorial. Na nòmber tambe di Curinde, un plataforma ku ta pone Kòrsou bria rònt mundu ku tur e aliansanan ku nos tin i ku tur e fasilidatnan ku nos tin pa loke ta trata hasimentu di negoshi Internacionalmente, especialmente den nos free zone, den nos zona franca, nos tin tambe nos parke industrial na Brievengat caminda nos ta fomenta e creacion, establecimento di empresa, industria pa produccion di di productonan local, ya sea pa consumo local of exportacion, semper haciendo uso di tur e facilidadnan cu Curinde ta crea pa bo. Curinde dunando tambe forsa na nos economia. Nos a kontinuá ku mas di nos kombersashon ku nos amigo David Maduro i tambe ku Justin Schoop. Nan ta representá, Justin ta representá tambe e klup di Leo ku ta e ala hubenil. David, nos a komprondé ku ya tin un tempu ku e divishon, mi no sa kon yam'el, si e divishon òf e union di klupnan internashonalmente pa loke ta trata Kòrsou a kambia. Ántes e Lions Club di Kòrsou, Aruba ku Boneiru tabata forma parti di un distrito ku tabata inkluí parti di Venezuela. Esei no ta e kaso mas? No. For di Mi ta kere mei comienzo di aña pasa, 2018, nos a logra di haña nos mes den un situacion cu nos por a cambia. Cambia pa motibonan cu nos no por a logra bay Venezuela mas pa nos meetingsnan, nos zona, cu tur eseinan cu a bira mucho caro, a bira unsafe, cos no tabata bay bon mas y pa nos club tambe su afiliacion tabata cay na vigor cu nos nos no por tabata sustainable mas. Nos a haci un peticion pa nos join cu Florida, cu Lions Club International tambe, anto Lions District 35 cu ta South Florida cu Bahamas a acepta nos, nos siendo Kòrsou, Aruba, Boneiru, pasobra nos ta den un zona, nos tres den un zona a join, a logra di join District 35 N, di Lion N, L-I-O-N, anto Florida completo ta district, ta multiple District 35. Así ke men bo tin District 35 L i O, nos a forma N. Dus nos tin, nos, nos ta forma parti di un zona, manera normal nos ta topa ku otro, anto un bia pa kuartal nos ta bai òf nan ta bin pa South Florida òf Bahamas òf ABC, nos ta bai pa tene un distri, un Lions District meeting, ku por sierto aki dos siman nos ta bai na Fort Lauderdale si mi no ta ekiboká, na unda tambe nos ta bai pa promé bia. Nos ta bai instalá charter nos Leo Club District 35 Oh, N. ok. Paso esei mi kier a puntra bo, ku si tur e kambionan ei tambe tabata inkluí Leo Club. Sí, e ta, anto e ta bira mas favorabel pasobra tin mas Leo Club tambe den South Florida tambe, ku awor nos tin mas, segun mi awor aki ta mas ku diesinku club kaba, ku ta duna nos derechi di tin un district di Leo Club mes. Anto por sierto, un di nos Leonan, e no por a bin awe, Leo Nathaniel IJzer, a wòrdu poné pa e bira nos nos promé District Leo President di nos districts. Un yu Kòrsou ta bai ta bai ta parti di e charter di nos district. Great, great, great. Nos a entrevistá Nathaniel, no? Diferente biaha ku diferente proyekto di Leo i i en bèrdat un hoben basta briyante tambe. Justin, ki ki benefisio bo ta sinti ku tin e biahamentu aki, e joinmentu ku otro klubnan, ku otro filosofia, ku otro kultura? Bon, wanneer bo mira mi tin un pen, dos pen ku mi a haña laatste bes ku mi a bai Miami ku Lions pa nos bai mak mi un di nan meetingnan di district di e districto. Anto bo ta sera konosí ku diferente persona, bo ta mira e otro hende kon nan ta hasié na Merka, anto bo ta haña un otro punto di bista, pasobra tur kos ku nos ta hasi kinan nos ta hasié nos no sa otro, pero ayanan tin otro manera di hasi, tin otro prosedura, anto esei ta loke bo ta siña. Great, great, great. Well, esnan esei ta e e aporte ku e kos aki tin pa nos hóbennan, pa nos hubentut. Hopi biaha nos no tin un idea di kuantu nan ta siña kon e e partisipashon den e tipo di organisashonnan aki ta yuda nos hóbennan, no solamente den e e formalisashon di nan di nan personalidat, Den tur loke nan ta siña den organisashon, den disiplina, etcetera. Pero tambe loke tin aki den, loke tin aki den e ta un kontribushon masha masha grandi ku nan ta atkirí i manera Justin a kaba di bisa, no solamente pa loke ta trata e kosnan práktiko, pero e interkambio di kultura, kon e kosnan ta ser hasí na diferente otro lugánan i hasiendo uso di e reunionnan etcetera etcetera nan ta nan ta nan ta haña e conocimento y incorpora e conocimento ey den nan desaroyo una vez cu nan ta bek na Corsou. Cuanto miembro tin actualmente den Leo Club? Den Leo Club actualmente tin cinco. Seis. Anto nos tin nos ta bai sòru di bin ku sinku òf seis mas awor aki. P'esei djasabra tin recruitment. Nos tin nuebe kaba. Ok, wak e ta bai kon e ta krese. Anto Willemstad ta esun ku tin mas tantu miembro. E ta parse mira ora bo ta un tiki mas di edat, por esei e kier òf e wil di drenta un klup ta ménos, no ta un problema. Tur hende ku su prioridatnan. Pero nos tin un par di go-getters Den Leo Club Curaçao awor aki, no djis di diesocho, diesnuebe, pero tambe bintitres, binticuater, binticinco, bintiseis, te cu trinta, cu nos por haci algo bon. Mi ta spera cu despues di e programa aki bosan lo haña hopi miembro. Mi ta spera, paso nos tin cu, nos tin cu trece e informacion aki pa motiva nos hobennan. Sonan sigur e ta un experiencia unico. Mi ta kere cu si e ta, si e ta great pa nos cu ta grandi caba, Ku ta hende adulto, manera nos ta adulto kontemporáneo, manera nan, nan ta usa e frase ei hopi na spañó. Pero imaginá bo kiko ta keda pa e hóbennan ku tin e energia di konosé hende, di aventurá, di bai eksperensiá kosnan diferente. Masha great mes. Nos a kumpli ku algun anunsio i nos ta bin bèk ku mas di nos kombersashon interesante awe. Nos tin dos miembro mas di Leo Club ku tambe ta bai kombersá ku nos un djis. Are you looking for a car that fits your unique lifestyle? A car capable for every work. And at the same time, enjoy it with your family? The right car to enjoy the beautiful island of Curacao? Isuzu D-Max is the perfect car for you. The all-new Isuzu D-Max, a car capable for your lifestyle. Available at your local dealership Auto City. Kada dia, Kòrsou ta enfrentá retonan nobo pa konsolidá su posishon komo fuente di produkshon i komèrsio di produkto pa konsumo lokal i di eksportashon. Curinde ta kumpli ku su tarea di desaroyá aliansanan internashonal di negoshi ku paisnan den region, ademas di fomentá invershon i kreashon di industrianan nobo pa Kòrsou rònt mundu. Su Free Zone i su Parke Industrial ta agrupá masha hopi kompania, ademas di krea kuponan di trabou i divisa pa Kòrsou. Curinde, dia pa dia dunando su aporte pa fortifiká nos ekonomia. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial, profesionalismo i rèspèt. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Auto City den kurason di Saliña, na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial i na nòmber di Curinde. Nos ta kombersando ku nos amigunan di Curaçao Leo Club. Tambe nos ta tin nos amigo David Maduro den e segmento anterior komo representante di Lions Club, komo direktiva di Lions Club ku ta enkargá ku e parti di leonan, e Leo Advisor. Awor nos tin Zamir Narvaez i tambe Daney Magdalena ku ta miembro di, esei ta di Wil, boso ta di Willemstad? Ok, Willemstad Leo Club. Manera nos a splika den, òf nan a splika den e segmento anterior, tin dos club. Un ku ta bai for di diestres pa diesocho aña i unu ku ta di diesocho pa trinta. Ki diferensia bosan ta sinti entre e otro club, bosan di Willemstad ku Curaçao Leo Club? Bon nochi. Bon nochi, un placer. Anto, si. Mi tin ku bisa ku Zamir ta vicepresidente di e club. Si. E prom, ya, e verschil di mes ta e edat, nos a kuminsá kuné. Ya, gewoon e diferente interesnan. Por bo ta wak e hopi bia na e proyectonan ku hendenan tin gana di hasi. Bo ta wak ku por ta nos tin gana, dus esunnan di Willemstad di djestres pa djesocho tin gana di yuda mas e muchanan tin mas chikitu. Por ta esunnan di Lions Leo Club Curaçao tin tin gana di hasi un un wine tasting, un kos asina. I di mes eseinan ta e kosnan mas prinsipal ku mi ta kere ta e diferensha mas grandi. Anto tambe gewoon e interes ta varia entre e dos edatnan, anto ya esei tambe ta hopi obvio ora bo wak eseinan tambe. Ya. Por ehèmpel pa loke ta trata organisashon di reunionnan keseinan kon kon bosnan ta struktura un meeting bosnan ta haña e eksperiencia ei tambe pa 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 hiba un agenda di un reunion, presidí un reunion, tur eseinan ta kosnan ku bosnan ta siña tambe? Sí, nos ta Nos tin un struktura den tur nos mitinnan. Tur mitin tin un struktura. Nos ta kuminsá ku kumindá tur hende. Despues semper nos ta kuminsá ku himno di Kòrsou, tur mitin. Despues ta lesa tur e puntonan ku nos bai papia di dje. Ya tur hende por kuminsá pensa promé ku nan bai kuminsá papia gou asina. Nos ta papia di tur e puntonan. Despues semper tin un fellowship ku ta manera un pouze. Kaminda nos ta nos ta hasi manera nos ta hunga wega ku otro, nos tin por ta training, nos ta manera nos ta komuniká ku otro, nos ta papia ku otro, nos ta kome. Despues ta sigui ku e meeting i tambe tin un tail twister report ku ami ta. E tail twister ta sòru basikamente pa tur hende tene nan mes na e regla. I tambe pa purba di inkorporá un tiki fun den e meeting. Esei ami ta purba di focus riba dje awor ki importante ki mas fun den e meeting. Pero si e tel twister ta te laga tur hende na mesma regla i tin fines ke men si mane den e meeting bo papia tur esten no ta bo beurt pa papia of mane bo no tin e paña apropiá bisti diferente Bo ta saka kos. karchi korá. Si i mane ta fine nan. I ke men tur meeting tin un struktura i tur hende sa kiko nan tin ku hasi i despues si e meeting ta kaba. Ya, ya. Si tin un pleitamento, por ehempel, den un reunion. Tin bia reunionnan ta bira un tiki kayente, hende ta pleita. Si, tin hopi diskushon. Bien be, e diskushonnan ta bai hopi largu, masha largu mes. Te e president tin ku bisa òf leo advisor tin ku bisa, ok, laga nos ban sigui ku un otro punto. Pa nos no, pa e kos no sali fo'i man. Ok. Pero tambe pa no spanta niun hende, kòrda e fine-nan no ta manera dies florin, binti sinku florin, no, ta binti sinku sèn, sinkuenta sèn, típiko. Ok, ok, ok. Pero mester bin prepará si. Si, si, si. Sèn lòs, sèn lòs. E ta bon, e ta bon, e ta bon. M'a komprendé ku boso a bai Arizona poko dia pasá. Ki, ki, ki tabata e motibu? Ya, nos a bai pa un forum, esaki ta gewoon, e tabata un convention gewoon di tur leos di Canada ku Merka i tur ku ta asosiá kuné di mes, paso dor nos ta parti di Florida awor aki, dor nos a bai anto eri tabata tin diferente kosnan ku nos mester a hasi, tabata gewoon mi ta kere dos dia full yená na diferente kursonan ku nos a haña di e Lionsnan di otro hendenan tambe ku ta bini, tabata gewoon bo ta lanta ocho ora i meinta bo ta breakfast despues te sinku or seis or nos ta gewoon kada break dje sinku minuut lunch pero ta gewoon sigui den kabes ta keda prop tur e kosnan kosnan manera leadership tur e toolsnan ku bo mester pa bo ta un bon lider public speaking ku ta algu ku ami mes personalmente a saka e mas tantu for di dje tabata tin kosnan manera Goal setting. Goal setting, si. Delegation. Kon pa delegá tur e kosnan, esaki ta hopi bon, por ehèmpel pa e presidentnan di ku tabata presente, pasobra esei ta algu ku hopi hende lo tin problema kuné, ami personalmente tin tiki problema ku esei, mi tin gana di hasi tur kon mi mes. Eksakto, eksakto. Anto eri esei, pero si, motivation tambe di kon pa keda motivá e club i e membersnan en general, pasobra esei un kos ku nos a ripará hopi tabata ku manera nos a yega nos tabata tin un panel kaminda nos por a puntra pregunta na e par di Lionsnan ku ta hopi eksperensiá. Anto loke nan a bisa esei ki loke nos a ripará ta ku tur club tin e mesun problemanan. Bo tin un ta lanta bisa esei ki ya banda di aprel e motivashon ta kuminsá kai un tiki anto kon nos ta sigui motivá hendenan pasobra tin par por join pa un par di aña tin par ta join for a lifetime manera Lion David aki pero tin par por join pa manera un mei aña asina aki anto tin bia ya bo ta ripará ku ta kon e motivashon bo no ta hinka den nan anto esei ta algu ku nos a siña nos tur a duna otro insentiva di kon nos por drecha es kosnan aki. Ya, ya. Tin biaha nos ta nos ta pensa den korto, no? Nos ta bisa, ya, ora ki mi tin tempu, mi tin espasio, Un dje problemanan ku mayoria di organisashonnan hubenil na Kòrsou tin ta nos sistema di enseñansa ku hopi dje hóbennan tin ku bai afó despues, no tur, pero hopi ta kis pa bai afó, esei ta pasa ku beisbol, ku futbol, ku tur kos. Mi ta suponé ku bosnan tambe tin e mesun e mesun problema. Sí. Awo, por ehèmpel, independientemente ku bosnan tin ku bai, bosnan algun dia ta bin bèk. Laga nos pone un pausa den e segmento ei ku bosan tin ku studia, pero bosan por ehèmpel den e kaso di bo Daney, bo tin bo tin pensá di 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 bo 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 a bisti bo vest di Lions pa semper, solamente kambi'é di koló aki un tempu of? Sí, ami manera mi a kuminsá den Leo Club paso mi ruman tabata presidente di Leo Club i el a bisa ami, ami tabata wak ke ta hasi tur e kosnan bon, e ta bin kas bin konta nos kiko e ta hasi, mi ta manera. Tambe tin hopi gana hasi koki. Kome mi a join Leo Club i mi a ègt gusta. Bo ta topa asina tantu hende ku tin mesun, no nesesariamente mesun mentalidat ku bo, pero nan tur ke yuda, nan tur ke hasi bon i tabata hopi leuk. Bo ta ègt haña Leo leadership experience i opportunity. I manera awoki ami ta hasi yen kos pareu. Mi ta hasi futbòl, Leo Club. Train. Mi ta. Bo ta hunga futbòl tambe? Sí, mi ta amo hasi trabou boluntario na dierentuin por ehèmpel. Pero tòg semper manera e palabra ku mester ta prioridat. Ami ta haña ku manera mi ta hasi yen kos, pero bo mester di pone algu en prioridat. Manera skol tambe, mi sa ku skol semper ta bini promé. Korekto. Ke men si manera e skol no ta sòru pa mi por manera bin lei un be, mi por keda sin bin. Pero mi sa si ku mi ta bai keda bin i manera ami awoki tin pensa pa keda bin pa ora mi kaba ku skol, kaba ku tur mi prioridatnan ku ta manera mas haltu ku leo, e ora mi mi ke keda mi ke bira un lion, mi ke sigui te ora mi bira bieu. Ya. Zamira konta nos di su eksperensia na Arizona. Abo tambe bai Arizona? Si, mi tambe bai Arizona. Ki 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 bo a bin kuné den bo makuto di konosementunan ku a haña na Arizona? Bo ta bai Arizona bo ta topa, nos ta topa mucha di. Rond Merka, rond nos a tuma mucha di Canada, New Jersey, New York. Bo ta bin ku yen konosementu di otro hende. E e lèsnan ku nos a vòg, nos a vòg e lèsnan tambe, ta manera skol básikamente. Bo ta drenta, bo ta siña algu, bo ta sali. Tabata ègt hopi great, nos a siña hopi kos. Ta tin speech ora nos ta kome bijvoorbeeld, nan ta konta nos gewoon super leuk, nos a siña hopi. Ya. Den tur e conocimentonan, e e e abanico di conocimentonan cu bosan ta haya pa boso futuro como Lion, e culminacion di etapa di Leo y e futuro como Lions, tambe tin biaha bo ta siña cosnan cu no mester bay asina. Laga mi pone un ehèmpel ku bosan ta yega i tin un klup ku ta kuminsá reunionnan lat, por ehèmpel, no tin un agenda. Tin kosnan tambe ku bosan ta ripará ku bo ta bisa, Epa, esaki ta algu bon pa nos siña pa no hasié? Sí, sigur. Tabata tin hopi, tabata tin un klup na New York ku tabata tin doshen miembro. Mi men, pa tur Lion por ta bo ta bisa, e, doshen miembro, bon, pero Bo no por sostené tantu miembro asina. Esei tabata un dje esunnan ku a impaktá mi mas tantu. Anto e rikos na manera nan ta hasi un meeting, e solamente e board ta disidí e kosnan ku ta bai hasi. Anto gewoon, ya, bo ta yega djis pa bo yuda un tiki, bo tin un meeting dje sinku minüt, e lion advisor no ta ni presente most of the time. Anto E tipo di kosnan bo ta mane, ya, bo tin e diferenshanan, pero tin par diferenshanan negativo tambe ku tin den e otro Leo Clubnan na Merka ku Canada ku tur e kos. Kada kultura ta diferente, no? Kada kada kultura tin su. Anto na Merka tambe, por ehèmpel, akinanan nos no ta akostumbrá ku Leosnan tei djis pa yuda Lions. Pero ayanan ta asina e ku ta. Nan ta tei por ta un par di club hier en der ta traha nan mes eventonan, hasi nan mes kosnan komo Leo Club. Pero vooral den nos distrikto mes e promé culture shock ku nos tabata tin ta ku nan Leo Club tei pa ora e Lions mes bisa, ey by the way nos mester di un tiki yudansa ku e evento aki por fabor atendé. Anto e tipo kosnan ey nos no ta hasi akinan. Nos tur tin nos mes proyectonan cu nos ta haci, enton nos tin gewoon e guidance y e guianza di nos Lions. Mi ta kere cu esey ta e valor di un organisacion asina aki, cu no ta solamente bin yuda, pero bin tambe ehecuta bo propio ideanan guia dor di un dor di un persona cu kisas mas experiencia, pero caminda e club tin cosnan pa haci tambe, no? Si. Wèl, mi ta kere ku nos ta yegando na final di nos programa, pero ta importante pa nos rekalká e parti di inkorporashon di miembronan nobo. Bosan ta bai tin un jornada djasabra awor, mi a komprondé, di recruitment? Djasabra. Djasabra awor aki nos ta bai tin un meeting pa tur e guestnan nobo ku tin gana di atendé. Awor aki nos tin basta un par kaba ku tin gana di bini. Anto esei ta di dia dus djashete di augustus awor aki, ku ta di unu pa kuater. Anto. Ya, lo tin diferente kosnan ku nos lo hasi, un splikashon chikitu di kiko Leo Club ta, un meeting pa mustra nan kon e kos ta kana normalmente, anto un training, un social, un kos asina pa nos por mustra nan tambe e parti fun ku nos tin tambe den e meetingsnan. Anto esei pa bo bini kon solamente bo tin ku manda un mail na info at leoclubwillemstad dot org. Anto Info at leoclubwillemstad dot org. Anto esei tambe ta konta pa Curaçao, dus e Leo Club Curaçao, esei ta kon bo ta kambia Willemstad pa Curaçao. Anto ya, pa mas informashon nos tin diferente social media tambe, ku Facebook, Instagram, tur na e mesun nòmbernan, anto tambe nos tin website leoclubwillemstad dot org. Ok. Ke men tur esnan ku ke asistí, ku ta kumpli ku e edat etcetera ta bon bini, nan por bini? Sí, sigur, sigur. Solamente manda e mail sí. Sí, e mail. Ya di mes pasobra nos mester tin un tiki idea di kuantu Unda hende nan nos tin ku tin ku bai? bin. Esaki ta na Landhuis Klein Kwartier. Landhuis Klein Klein Kwartier. Wel, Jonan, mi ta kere ku nos tin un un referensia kaba di kon bon nos hubentut ta prepará pa komo integrante di un sosiedat, di un komunidat. Nan hasiele di e mihó manera posibel. Un danki spesial pa e bishita na henter e delegashon, na nos amigo David, i un danki spesial na tur esnan ku no ta ei awe, ku ta den su diferente otro aktividatnan, pero ku tambe ta forma parti di e famia grandi di Lions Club i di Leo Club. Pa e tantísimo aktividat ku nan ta hasi ku nos ni tende, nos no ta tende kuantu hende nan ta yuda, kuantu kos nan ta hasi ku no ta yega na na oido di nos, pero ku nan ta tuma lugá si. Un gratitut speshal na nomber di henter e komunidat di Kòrsou pa boso trabou. So nan dje forma aki nos a yega na final di nos programa djawe, kuminsando e siman ku kosnan bon, ku kosnan positivo, i un invitashon pa mañan pa nos bolbe topa i bisa otro Bonochi Kòrsou!